Pagi suboh. Ha, keunan tadeungoe doa pagi suboh. Ha. Nyan meunyoe kajak lam paya ataupun kajak meugantoe, nyan bak na tabaca doa pagi suboh. Bèk duek keudeh lam paya, ikeutok bak ulèe lé Iblih nyan, keumong ulèe woe nyan. Bèk sampai geutanyoe troh mala mara bahaya bak geutanyoe. Nyoe keuh musoh nyang paleng rayeuk adalah syaitan. Tapeugah lé tanyoe, bèk sampai syaitan peukabu tanyoe. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qul rabbi a'udzu bika. Wa qul rabbi a'udzu bika. Min hamazatisy syayatin. Min hamazatisy syayatin. Wa a'udzu bika rabbi. Wa a'udzu bika rabbi. An yahdurun. An yahdurun. Wa qul rabbi a'udzu bika. Wa qul rabbi a'udzu bika. Min hamazatisy syayatin. Min hamazatisy syayatin. Wa a'udzu bika rabbi. Wa a'udzu bika rabbi. An yahdurun. An yahdurun. Wa qul rabbi a'udzu bika. Wa qul rabbi a'udzu bika. Min hamazatisy syayatin. Min hamazatisy syayatin. Wa a'udzu bika rabbi. Wa a'udzu bika rabbi. An yahdurun. An yahdurun. Nah, jadi, wa qul, wa qul, dan katakan olehmu, wahai Muhammad. Jadi, ayat Al-Quran geupeugah lé Allah Taala bak Nabi Muhammad, neukheun lé gata, hai Muhammad, peue nyang neukheun? Rabbi, wahai Tuhanku, a'udzu bika, ulôn meulindong deungon Engkau, min hamazatisy syayatin, daripada seungatan syaitan-syaitan. Hamazah, seungatan, bisukan. Syayatin, syaitan-syaitan. Wa a'udzu bika, dan aku berlindung dengan Engkau, wahai Tuhanku, an yahdurun, bahwa hadir mereka itu syaitan pada segala urusan. Nah, jadi, nyan geupeugah bak Nabi. Pakon geupeugah bak Nabi? Ya, sedangkan Nabi ureuëng nyang terpelihara daripada syaitan. Hana trok syaitan bak Nabi. Tapi geukheun lé Allah Taala bak Nabi. Nyan seubeutôi jih untuk peubunoe bak geutanyoe, bak geutanyoe umat. Man Nabi ku geumeulindong bak syaitan, bèk anteuk toe mubèe hana. Jiteulak aju ban toe ngon Nabi. Hana bisa syaitan nyang peukabur Nabi. Nyang keujeuet, lam yahtalim qattu, Nabi hantom meulumpo malam uroe seulama-lama. Jadi lumpo nyoe lumpo nyang dipeukabur lé syaitan. Lumpo nyang menyebabkan wajéb manoe. Nyan hana Nabi nyan. Pakon? Karena memang Nabi cit hana toe syaitan. Boh keupeue cit geukheun lé Allah Taala bak Nabi? Nyan kon bak Nabi seubeutôi jih. Ya, ai bak Nabi oh cit, tapi nyang inti jih adalah untuk geuyue peurunoe bak geutanyoe, karena tanyoe suri tauladan bak Nabi. Ha, maka oleh karena nyan, apabila takheun nyan oleh geutanyoe, berarti geutanyoe termasuk orang yang menjunjungkan perintah Allah. Allah. Geuyue kheun na. Ha, geuyue kheun. Pakon geuyue meulindong bak syaitan? Karena syaitan nyoe musoh tanyoe. Ha, geupeugah, pakon? Karena syaitan nyoe merupakan musoh nyang paleng rayeuk bak geutanyoe. Untuk tapeulara droe daripada syaitan nyoe merupakan peukara nyang paleng payah. Maka salah saboh jih, geutanyoe tabeulindong daripada syaitan. Di, geuyue kheun bak geutanyoe. Apalagi bak buet-buet nyang memang sunat geuyue baca ta'awudz, perlindungan daripada syaitan. Lagèe lam wudu, nyan beuna tabaca nyan, taseumayang beuna tabaca nyan, ataupun tameukat dan sebagainya. Karena cit peukaru lé syaitan nyan buet nyang tapeugah lé geutanyoe, boh ibadat ataupun kon ibadat. Ya. Allahu Akbar, Allahu Akbar. As-salatu khairum minan naum. Han jaga nyoe. Ha. Baki mangat teungeut lom. Ada na cit nyang peukateun tanyoe. Ha. Makin tadeungoe azan, nyan cit bèk mudah teugantung uroe. Nyang bunoe kan tameurakam lini tumpan teudeungoe azan, cit ka brat mata-mata, cit lakèe. Ha, nyan peue nyang ka awak nyan? Ha, meunan cit, ha, tuboh. Tilat cit buhoe bukon kakon pun na. Nyan awak nyan na. Maka oleh karena nyan tameulindong geutanyoe. Hai Nabi meunan geupeugah meulindong. Karena syaitan nyoe memang musoh geutanyoe. Karena secara garis besar, musoh geutanyoe pertama syaitan. Yang kedua, makhluk. Yang keulhèe donya. Yang keupeuet, nafsu. Nyan musoh tanyoe. Syaitan. Makhluk. Sudah makhluk. Hai makhluk nyang bukan Allah Taala. Agam. Linto. Jeuet keu musoh bak inong jih. Inong jih jeuet keu musoh bak syaitan. Ayah jeuet keu musoh bak aneuk. Aneuk jeuet keu musoh bak ayah. Karena pakon rot nyan tanyoe jipeukabu. Meunan cit, hana mangat keu tanyoe, hana mangat keu jih. Ha, jilét keunoe, jilét keudeh. Ha, nyan makhluk. Ha, donya meunan cit. Ha, donya. Buet nyang hana meurumpok pahala, nyang hana berfaedah untuk akhirat, nyan donya nyan. Nyan musoh tanyoe. Ha. Maksudnya tulang nafsu. Nafsu nyan musoh tanyoe. Maka nyang keujeuet tanyoe berlindung daripada syaitan. Ha, nyan bak sunggoh takheun na. Wa qul, dan katakan olehmu, wahai Muhammad, Rabbi, peue makna Rabbi? Tuhan, wahai Tuhanku, a'udzu, ulôn meulindong, ulôn pageue droe lôn. Ya, meunyoe bak kata nyoe. Ha, pageue tuboh. Ha, keunan teudeungoe doa pageue tuboh. Ha, nyan meunyoe kajak lam paya ataupun kajak meuranto, nyan bak na tabaca doa pageue tuboh. Bèk trok keudeh lam paya, ikutok bak ulèe lé Iblih nyan, keumong ulèe woe nyan. Ha. Bèk katoh ié lam paya ataupun lam ié keudong. Pakon tatoh ié cukéh ata nyan ka keumong woe nyan. Nyan meukeusud jih geuyue peugah keu lagèe geutanyoe keu Allah. Bèk sampai geutanyoe troh mara bahaya bak geutanyoe. Ma dalam agama, nyoe keuh musoh nyang paleng rayeuk adalah syaitan. Tapageue lé tanyoe, bèk sampai syaitan peukabu tanyoe. Teungoh taseumayang, teungoh ikarat. Ha. Nyang bunoe kon hana tinggai teungku, Ha, hana teuingat. Begitu ka seumayang ka teuingat. Ka teuingat. Oh, kupeugah teuma, alah, baku kupih sambil beli meng. Ya. Ka kudeh. Ka tateumeung pih sampai beli meng. Capi, oh, hana capi dah sampai rumoh. Okey. Ka tateumeung. Sampai seumayang. Ya. Bukan awaknyan na. Ya, makanya jadi tajaga. Hai, tanyoe berusaha, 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 berusaha tajaga tanyoe. Ya, meunan cit kadang-kadang watèe tamong até. Watèe tabaca tasbih, subhanallah, subhanallah. Padahai tasbih nyan adalah untuk ingat keu Allah. Maha suci Allah, maha suci Allah. Mai bahu dah laén. Ka ingat lagi. Aleh. Bukan masalah di aleh kan. Oh, aleh kan. Ayo, hujan. Dulu sembahyang tu hujan bersih. Nyan dia teuka maté, na babah dia marah. Maté, maté, di maté cit ni. Tapi kan Allah teuingat. Ya, ho? Oh, laén. Laén. Ya. Nyan syaitan. Maka nyan kita bak sungguh dah baca. Allahumma inni a'udzubika. Rabbi, Tuhanku, a'udzubika, ulôn berlindung dengan Engkau, min hamazati syayatin, daripada hamazat, seungatan. Seungatan nyoe, kiban seungatan? Tusukan. Ha? Tusukan. Tusukan, dicok lé syaitan, dicok, cak, dicok lé até. Ka teuingat di u keudè. Cok, cok lé até. Cari keunoe, cari keudè, bahu keunoe, bahu keudè. Nyang seumayang ingat keu Allah, ka teuingat beukeureuja ngon seumayang. Nyan makna jih hamazat, tusukan, seungatan, cok dari cok. Syayatin, syaitan, syaitan nyoe nakeuh keturunan ataupun Banu Iblis. Banu Iblis nyang peugah budaya. Wa a'udzubika Rabbi, dan aku berlindung dengan Engkau, wahai Tuhanku, an yahdurun, bahwa hadir mereka itu, syaitannya. Bak buet-buet lôn, bak seumayang lôn, bak wudu lôn, bak meukat lôn, bak blang lôn, bak pangkat lôn. Ha. Nyan cit jak syaitan nyan. Tanyoe ka seumayang, ka seumayang, tanyoe ka meukat, bri peukaru, meukat na bun taba di, kacok laju bri, bungong jih hana le lom. Cuman untuk proses bungong jih. Macam nyang hana pike keu hareuem mah. Ha, nyan kan syaitan nyang kabu. Geutanyoe beukiban cara, tanyoe bak tapajoh riba, bak tapajoh hareuem. Nah, beukiban lé, sesuai ngon agama, puji pucok bana. Oh, nyoe sesuai ngon agama. Nah, beutôi, peurubah laba, ataupun na sistem masyarakat. Oh, nyoe na lam syariat. Nah, beutôi, lagèe, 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 nah. Oh, nyoe model 13. Nyan, nah. Nah, beutôi. Bank nyoe na bank konvensional. Bank sistem hukum kafé. Na bank syariah. Nyang pembentukan jih sistem jih sistem syariah. Meunyoe bank konvensional, ata kafé, cit ata kafé. Ha, sistem kafé. Tatamong tanyoe keunan. Isya. Ma, di Iblis syaitan peukabu, cok laju keudeh. Tabloe Honda. Tabloe becak, itu bel 5 juta, tabloe becak tu ka mangat cit jak budaya belanja ni. Ya. Hana geupike, hareuem. Ya. Jadi, geutanyoe, nyoe keuh pasal buku masyarakat. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qul rabbi a'udzu bika. Wa qul rabbi a'udzu bika. Min hamazatisy syayatin. Min hamazatisy syayatin. Wa a'udzu bika rabbi. Wa a'udzu bika rabbi. An yahdurun. An yahdurun. Nah, lam surat tu, ya. Musa. Surat apa ni? Surat apa ni? Al-Muluk. Al-Mu'minun. Ayat 10. Ayat. Ayat 57, ha. 57, 58. Nyang ayat. Ada pada kamu tiga? Latih, ha, itu, ha. Nyoe soe nyang hana cara lawan nyan nanti.